97.1 Radio. Welcome on board to the Human Rights Radio. Redefining broadcasting. Ah, Mama Hauwa, na where you dey carry table go so? I just wan use am tanda take spread this cloth dem wey I wash for this wire. You no sabi say this one na electric wire? Eh, I sabi now, but. But wetin? You no know say na danger you dey take dey play so? In case you no sabi, to dey spread the wet cloth on top electric wire fit kill person o. Even sef, no put your television antenna near electric wire. And if you see any electric wire wey rainstorm fall for ground, abeg no near am o. To dey build, buy and sell, or to dey perform any kind human activity under power line na invitation to danger. When you dey build your house, you must to leave space between the house and the electricity installation, just as law talk am. Make we all dey follow these simple warnings so that we no go put our life and the life of people wey dey around us for danger. From where you get all this important information? From Abuja Electricity Distribution Company, the company wey care well well for the safety of im customers for Kogi, Nasarawa and Niger State, plus including the Federal Capital Territory, Abuja. Abuja Electricity Distribution Company want make you stay alive to enjoy dem services. Abuja Electricity Distribution Company, power of commitment. Welcome, my dear, dear friends. Human Rights Radio. Your 100% effort is not good enough. You know. Give me 101.1 effort. Everybody in the studio, stand up for the national pledge. After the count of three. One, two, three. I pledge to Nigeria, my country, to be faithful, loyal, and honest, to serve Nigeria with all my strength, to defend her unity and uphold her honor and glory. So help me God. So help us God as a nation. Amen. Amen. Yes, ina kwana, ẹ káàárọ̀, ụtụtụ ọma, una good morning. Good morning. Akaramakallah. Good morning. Gege, gruge, gruge. Good morning. Akaramakallah. Good morning. Gege, gruge. Good morning. Akaramakallah. Hembelembe. Olololo. Hi, hi, hi. Hembelembe. Olololo. Hi, hi, hi. Hembelembe. Olololo. Lazy man, wake up. Lazy woman, wake up. Lazy brother, you still lie down? Lazy auntie, no lie down, dey wait for manna to fall from heaven. Lazy uncle, lazy auntie, use your life do better thing. Lazy uncle, lazy auntie, use your life do better thing. No lie down, dey wait for manna to fall from heaven. No lie down, dey lament. No lie down, dey count how many people don do minister for FCT. No lie down, dey count how they take start FCT. No lie down, maybe say na you go dey tell wetin happen for newspaper headline. No make e no be say your own na wetin happen or wetin be the headline, na im be wetin dem sabi you put. As that person make headline, you too, you fit make headline, and you fit be positive headline. If the person lie down, he just dey give tori, wetin be headline. If you ask am, he go tell you, "Hey, last week, see the headline for so, so, so newspaper, so, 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 so." If na so him too lie down, he no go make headline wey you go put for your memory. That brain wey you get, if you use am positively, that is, wey go touch other people life. Na because e dey do you like say e no possible. Na because you never discover yourself, or you no gree make somebody discover you. Make una no sabi forget say e get some people say wey be na make somebody just look and tell am say, "See wetin you be, see wetin you fit do." And e come remember you too gree say you fit do am. You fit dey somewhere dey think say na the last thing or the best wey fit happen to you be that. But something just fit happen, e go just move you comot from there. Na there you go know say, "Ah, shey here wey I dey sef, I never even do anything." Na as dey move you so, na there you go come discover who you be. Wetin I mean be say, anything wey happen to you, make you no allow am weigh you down. Sake of say dey move you from one place to another, no mean say that person dem don finish you, or, "Ah, as you comot here so, that is the end." Wetin you sabi there, carry am comot, dey go where you dey go. Add to where you don dey. Begin dey add to wetin you don get before you reach there. Before you know, you don go far. And if that person wey comot you there think say na e just push you, make e take pull you down, by the time you go look down, dey look for you, stand where you go stand like this, na eye go carry go up, begin dey tell you, "Good morning, sir." But that na if you no allow that thing wey happen, make e hold you down, make e tie you down, make e weigh you down. Make we dey always believe say anything wey happen, e happen for a reason. Then make you look wetin happen so, make you take the positive side wey dey, carry waka dey go, build on am. Ordinary president na somebody wey be say from this, the ones wey he don talk about himself, una own I don dey hear sometimes, e go just be like say play play. He talk wetin he don pass through in life, wey he no gree give up. Una dey hear him dey always dey talk am say he no even get ground, talk like say he go get back wey go dey for ground, wey dem dey call background. But he no allow that one make e weigh am down. Today, ordinary president no be say na just for name. Na somebody wey every, in fact, millions of people dey look up to. Millions of people wan be like am. Una know say e dey easy make somebody say, "I wan be like you." But wetin e pass through, wetin e go through before e reach where you begin dey see say you wan be like am, you gree go through am. The challenge wey e face, if e face am, you still fit stand, you never run, you never give up. Na because he no give up, he be fighter. And I believe say all of us wey we dey here and anybody wey dey listen to this program now, na fighter we be. And until you believe say you be fighter, fight no be the one wey for street. Fighter no be the one wey dey cause trouble for where you live. The fighter, just like the ordinary president, na the one wey dey make positive change for people life, even for the community. E own now, not just the community wey e dey. Na, in fact, if I talk say the whole world, I no do mistake. 'Cause people wey no even know am, wey no sabi am, e don impact on their life. E just with him talk and wetin he don dey do, their life don change. So that is a fighter. So my brothers, my sisters, if you believe, you wey dey so, say na fighter you be, you go conquer. And when you conquer finish, people wey think say you no get ground, talk less say you go get back, they go even come dey climb your back. Embelembe. Oh, lo, lo, lo. My brothers, my sisters, if una look time, una go see say time don reach make I introduce myself. My name na Suleiman Abdulrazak, AKA Akaramakala. Hey, make una clap for una self. Ah, as I no hear Akaramaka lie, I no hear Akaramaka ta. The thing sweet me for, e chook me for liver, come, man. Na im make I shout, "Hembelembe." Oh, lo, lo, lo. Ha, he, ha, he, ha, he, hembelembe. Oh, lo, lo, lo. My brothers, my sisters, time don reach for the program Brekete Family on top Human Rights Radio 101.1, redefining broadcasting. This na radio station where your right, my right, our right is protected. Today na Tuesday. Wey for Brekete Family, for our dictionary, na Tuesday, where we dey choose wetin we go do, wetin we go talk, wey go touch people life, wey people go learn, wey people go add value, wey go add value to people life. And make una no forget say na im make we choose Servicom, make dem be our partner for Tuesday. Make una clap for Servicom. Kai! Anytime wey I see Madam Servicom like this, e dey sweet me well well, because somebody wey dey for the kind position wey she dey and she still dey humble like this. Kai, kai, kai. Na me ba? Maybe my waka sef, eh? According to the ordinary president. They say na only him dey see that waka o. I no know when he dey see am o. Na when he go come dey tell me about the waka, I come dey surprise. When he even see this waka sef? Hey! I know say Him go don dey nod him head now say, "I dey come meet you." Embelembe. Oh, lo, lo, lo. As una sabi wetin Servicom dey do, she dey always make sure say people wey key in into wetin Servicom dey do, just like dem too believe in wetin Brekete Family dey do, she dey always come with some people wey dey go come tell us wetin dem dey do. Wey be sometimes wetin dem dey do, because we no know about am, na im make some people dey even dey suffer in silence. She come with one big oga again wey be say, anyway, she go use her mouth take chop onion, even though I hear say she no dey like onion. Una wan ask me wetin she like? I no go tell una. She go use her mouth talk wetin she like. But before she talk wetin she like, make una no forget say yesterday for the program Brekete Family, we stop from where the people wey dem come from Enugu State, wey be say their own cry wey dey carry come that time na about land wey, according to them, some people for their community wan collect the land wey be their own, and then come say no, instead una go carry gree die. This camp fighter wey I dey talk that time, na im those people be. They come say, "Mm-mm. Our own fighter wey we be, no be the kind one wey una be. We dey use our own take make sure say peace come to the community. Make una come, make we sit down talk." They no gree. Play, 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 play. The matter reach say they dey write petition say they be armed robber. Why I dey use their mouth chop onion? People wey come from Enugu State wey be say na okpa they like. Give them microphone. Good morning. Good morning, Akala Makala. Your name na? My name na Onya Boniface. Good morning, Nigerians. Members of Brekete Family. You know wetin dey sweet me? Even though you never talk finish, last time wey una dey here, but this time around, see shining. Small, small smile dey. Small smile dey, ba? Yes, yes. Yes, I greet everybody. Yes, yesterday I told you how monitoring unit did their investigations, and they come see say we dey innocent. But when they wan charge the matter for false information, na that time they carry another complaint go IGP STS technical unit, Abattoir. Na so they carry us into another investigation. My oga, the thing wey dey pain us be say this matter, they know the truth wey dey inside, but e dey difficult for person to talk am. Which people know the truth wey dey inside this matter? The STS matter dey difficult for them to talk. The people wey dey for Abattoir STS. Which one be STS o? Special Technical Squad. They don carry investigation go Enugu, October 2016 and 17. Conclude every investigation, even concerning the land. They also investigated over the armed robbery case. And they saw say we no get anything to answer. That investigation wey they conclude for October, they no fit talk anything. Until we begin worrying them for phone, say we wan know the result of this investigation. Na that time they come invite us February this year. So when we came there in February this year, the man come look paper, look paper finish, say, ask one of them, say, "Is there any other investigation? Is there any other evidence on ground wey we go take charge these people to court?" The man say, "None." So the commander tell them say, "I don look for these people face. I no see armed robbery. If una tell me say na land matter, I go know wetin I go talk." They say na land, na these people, they be armed robbers. And this na the thing wey they dey talk since 2016. Now, the thing wey dey worry us be say, The commander come begin talk say e go charge the matter to court based on statements, not based on the facts discovered in the matter. Na the thing wey dey worry us be that. Now, we come go home. As we come go home, these people begin place sanctions and discriminations. As we speak now, na im make us carry cry again come. They don confiscate our properties. The properties we got from the community over 30 years ago. They come see say the properties no go be our own again. Not only that, threats. We don even go report to CP Enugu. CP Enugu say his hands dey tied. Because I remember can't do anything. That time wey the head of IG monitoring unit. Yes, DCP. That time when he be DCP. Yes. Now na CP him be. Glory be to God. I remember say him tell una say him don call CP Enugu, make una go meet am. Na true be that. So na the meeting, na him the CP Enugu say him hand dey tight. His hand dey tight. He no get any document to work with. Na that one make us we make another petition to Enugu, to monitoring unit. Say this case file, abeg, make una move am to Enugu, Enugu. For prosecution. That letter, we wrote the first one in December, submitted it on 14th December. Till now, the petition no get approval. We wrote it through this Brekete Family. We come see say, okay, in this March, we wrote another letter. Still, that one now, we met that one yesterday. We met one man yesterday. The man was saying he no know whether the letter lost or whether somebody carry am or whether na the nature of this matter. So, my oga, I don't know. I don't actually know. We don't know what to do. We don't know where to go. But we believe so much in Brekete Family. And we are looking unto God. As God has been using you. In fact, this little smile wey we dey get for this matter, na from Brekete Family. And we still hope God is going to use you to put a little smile more on our faces. You know wetin dey sweet me pass now be say the DCP that time, e don turn CP now. Glory be to God. Which means as e turn CP so, wey rank don climb, big rank don climb him shoulder, na so power don climb power again for the office wey e dey. We thank God. And the CSP wey investigate the matter that time, CSP Imran. Imran, him too now don turn to ACP. So which means with these people, we go go back to the IG monitoring unit for force headquarter. Thank you, sir. Make we go meet the CP, wey be DCP that time, wey don turn CP now. We thank God. Make we clap for CP Habu Sani. This na the man wey be say e dey make police work dey sweet people well well. No be small, no be small. No, you confirm am? No be small. Una sabi am before? We no sabi am before o. Na Brekete Family o. But as una see am when e enter the matter, even before that time, wey una meet Imran, una never sabi Brekete Family. We never sabi Brekete Family. And e do wetin e suppose do as a police officer. Sincerely. Na im make we dey talk say good good policemen still dey for this country. May God continue to dey bless those ones wey be say they dey ready to do their work as they pledge say they go do am. And the ones wey be say e remain small, God, may you change their mind. Amen. We go go back to IG monitoring unit. Make they look into this matter. Because even for una petition, if I no forget, una even tell them, ho-ha, the one wey una write to IG before we Brekete Family too come support una. On 23rd May. Say, and if na una dey guilty, yes, make they carry una go court, make the law take its course. Na so we beg them. This na people wey dey allege say they be armed robber. Na the same dem now dey tell the Nigerian police say, make una investigate, carry this matter go court. If na dem dey guilty as they allege, make una do anything wey the law talk. Up till now, the matter never comot for where e suppose comot. According to you, CP Enugu talk say, wetin you talk say the CP Enugu talk? CP Enugu talk say his hands dey tight. He no get any document to work with at all. Wey he go work with as far as una case is concerned. He even called the DCP in our presence. The then DCP Habu Sani. Yes, he called him. We go go back to CP Habu Sani because na there we start the matter as una carry cry come. Thank you, sir. And now, that CP Enugu hand wey tight, I believe say they go untie am. Thank you, sir. They go untie am by the grace of God. Amen. If the CP no fit untie am, we go write to IG, make IG untie the Enugu CP hand. Jejeje in support say nay. Thank you, my brother. Make you sit down. If we finish, we go. They go untie the hand. Thank you, sir. Hembelembe. Oh, lo, lo, lo. My brothers, my sisters, if una look time now, una go see say e get somebody wey just waka enter studio. As I look, see am, I know say, good morning, ma. Chairman, leave first, leave first. Na the smile, be like say the kind English wey she dey hear for here. Come dey look and say, how she go take enter this kind English today? This na Brekete Family Dictionary English. Hembelembe. Oh, lo, lo, lo. Okay, we hear from the people wey be say their training na today, so that they go waka comot for studio, make they go meet their people wey wan train under them. Good morning, Akramakallah. Morning, oh. Good morning, Brekete family. My name na Uyi Eboma, and our training wey be online businesses and skills na today. Na training wey we dey teach people how to do different kind of businesses online and the skills to keep running these businesses. Na the training wey go teach you wetin they call mini importation, whereby with chekere money, you fit begin import things into this country. And we no go just teach you how to import them, how to sell them. They go bring them come your house. You no need shop to be able to do this business. With as low as 10K, 10,000 naira, 15,000 naira, you can start this business. Some of our students wey don train before, they don already start. They carry, they go. For those of us wey say they wan advertise wetin they dey do already, we say we go show you how to use Facebook advertisement. With small, small money, you fit reach people wey pass your normal people wey dey see for your neighborhood or those wey dey patronize you now. You go reach a lot more people. If na the whole Nigeria you wan kukuma reach, we go show you how to reach them. For those of us wey say they wan be graphic designers, we go show you how to start your graphic design career online with simple tools and many, many other ones wey we go teach you. In fact, the biggest one wey we dey call the Jara, that one is worth over 150,000 naira, because we go show you how you carry constantly upgrade yourself with free resources online wey a lot of people no even know, but there's some of them don dey, and some of them they just newly add them. For those wey dey work, e go help you even qualify you for bigger promotion. For those wey dey humanitarian services, these are qualifications that will help you work with UNICEF and all that, and we'll give you all these and many more for free. The training na today, the 12th of June, and tomorrow. So for those wey wan take advantage, make dem begin run sharp sharp go the training venue. The training venue na for IBI Center for Wuse 2 near AP Plaza. And the money for the training, by the special works of the ordinary president, we reduce am to 10,000 naira only. For only 10,000 naira, all these dey for you. And after the training, we no dey leave you there. We get support group wey be say as you dey practice, if you still get questions, we'll continue to dey support you online. And many people don benefit from this thing and they still benefit. So for those who wan take advantage, you wan quickly call, say how you carry do am, where e dey, you wan make more inquiries, the numbers to call na 070 85 16 06 94. The number again na 070 85 16 06 94. The training supposed to start by 9 a.m. today, but with the message from the ordinary president, we go push am till 10. Instead, so that those who want take advantage go quickly go there. So those who want do transfer fee, but you fit go there, go pay right now as the time short. You fit go there, go pay. Everything wey we learn, everything we be today, we started someday. We learn am someday. So no think say you no fit, as Akaramakala talk. You go start from somewhere, and one day, as you believe, you go achieve the best and be at the top. Thank you very much. Your name again na? My name again na Uyi Eboma. AKA Jara. Thank you very much. Make una clap for am. Make you go give them Jara. For Facebook, Ose Charlie Nweka. He say Nigeria is bedeviled by the problems of PPP. Ose Charlie Nweka. Make una know wetin e mean by PPP? No be political party o. He say police, pastor, and politicians. Make una clap for Ose Charlie Nweka. He say, "PPP, please leave Nigeria for neck. The country is suffocating." You get point there, but no be all pastors, no be all politicians, and no be all Nigerian police. But you get very, very, very good point there. Because if we look true, true, if na the way churches and mosques take plenty for this country, na we take dey serve God the way we take serve am, many of us no go come here. If na the way they take structure Nigerian police, na so all the people wey dey do their work, many people no go carry cry come here. And as if na the way we take copy democracy from the people wey we copy am from, na so our politicians take dey practice am. Nobody go talk, they no go dey use borehole dey do campaign again. They no go dey use transformer dey do campaign again. Somebody go go put electric pole, electric pole wey ordinary president, you no even know how many people dey. Apart from ordinary president, we get individuals wey be say they don put light for many communities. They no even remember. E go go put electric pole. They go gather everybody. They wan commission. They commission finish, before you know, that electric pole go fall. Next one, they go use am do another campaign. Na the kind politician wey Ose Charlie Boy dey talk be that. But we'll get there by the grace of God. E get when e go reach wey be say nobody go just come your community or where you dey live, come do you turn turn again. Because Nigerians don dey wise up, eyes don dey open. I remember I get one man wey call, wey say him na from Plateau State. I don forget the local government or the village. May God help me, make I remember. He say they just come o, come put transformer, put pole. Make they step down light, make dem see light. They don happy, even do dance, amangaga dance. I no know na the kind dance wey they dey dance for their place be that. Na so they leave all those transformer. Light, whosai? Before they know wetin happen, one by one, one by two, the transformers begin dey disappear. Pole begin dey fall. They come even discover say some of those transformer wey dey, na just the skeleton dey there, nothing dey inside. The same politicians go still come back again, use that same thing take do campaign. But I believe I tell am that day, if they come back come use the same to do campaign, make dem tell that same politician or any other one. So if una no do make this light dey, vote no dey for you. Until we begin dey hold them accountable. Even you wey dey listen to this program, you fit follow up even your budget from the moment they pass budget. Una fit follow am up. Wetin dey for budget wey they talk say they go put for your community? Where the money dey? Where e go? Wetin happen? Until all of us show say we dey concerned, this PPP wey Ose Charlie Nweka dey talk, we no go fit pursue them comot for our midst. May God help us all. Thank you, Ose Charlie Nweka. Kai, that PPP. Make una clap for Ose Charlie Nweka. Kai, kai. My brothers, my sisters, if una look time, una go see say time don reach make we come back to Madam Savicom. Make she introduce herself. E get the part wey dey sweet me pass for her introduction. Na when she dey call people wey dey work with her, "My colleague." Kai, make una clap for her. Thank you, Akaramakala, our anchorman. Thank you, ordinary president. I'm sure he's listening to us. Yes, so. Thank you, Berekete family. Thank you, Nigerians. We are very delighted to be here to discuss service delivery as it affects our nation, Nigeria. Today, I'm here with a special partner, strong partner of Servicom office. We have come with, my name is Nnenna Akajemeli. I'm the national coordinator and chief executive officer of Servicom Presidency. We're happy to discuss service delivery. It's our core mandate, making service delivery a national discourse and bringing to the table issues around service delivery. We want to appreciate the team of people working with the ordinary president and the Human Rights Radio for the opportunity and the platform to enable us bring the help desk to also touch the lives of citizens, to bring a lot of information, to address concerns of service takers, and also to bring out a lot of information from service providers on what they are doing, on how they render their services, and what customers can do to obtain redress when services fail. So having said that, today is another day. We've been achieving milestones with useful and very strong engagement with our partners. So today is a special day set aside. We have brought a team led by the Director General and the Chief Executive Officer of NEMSA. And NEMSA is Nigerian Electricity Management Services Agency. Today, they are going to give us a lot of useful information around their services, and they will answer questions and issues around what customers can get from their services. They will also be enlightening us on how we can better access their services and how we can enjoy better the services that they provide to us. So on this note, I'm also here with my colleague, Patience Musa. I would hand over the mic so that we can have proper introduction of all the people who came along with us. Thank you very much for your attention. Thank you very much. Make una clap for her. Okay. I think I want to start by following how the ordinary president's address, Akara Makala. Pardon me if there's any mistake. At least your own lie no dey inside. I don hear Akara Maka lie. I want to thank you very much because I've been hearing this program that you have been able to actually help the downtrodden in Nigeria to seek redress and put smile in people's faces. I've seen so many cases of several years of decade, no answer, no solution. And in hearing you, I can remember one that has to do with some embassy in which Nigerians were being maltreated and you were able to salvage them. So I say this program is a program that only God will reward you and your team. Amen. Because it's a program that I ask God Almighty to continue to strengthen you, to give all of you the zeal to continue to do it in all the phases of difficulties, because we know most of the things that has happened. But we thank God that today you are waxing stronger to strongly help the people and to ensure that what is good is what we have in Nigeria. By the grace of God. My name is Engineer Peter Ogetomegbe Eweso. I'm the Managing Director, Chief Executive Officer of NEMSA, and Chief Electoral Inspector of the Federation. Make una clap for am. Wait, wait, wait first. For the benefit of people wey no know wetin be NEMSA, wetin be NEMSA, sir, so that people go sabi NEMSA well well. Thank you very much. NEMSA, as oyibo dey call am, is the acronym for Nigerian Electricity Management Services Agency. And is established to carry out functions of enforcement of technical standards and regulations, inspection, testing and certification of all categories of electrical installations, including electricity energy meters, to ensure efficient production of electricity and delivery of safe electricity to Nigerians, and to assure, ensure, guarantee safety in our power industry, in our homes, in our offices, and in all workplaces in Nigeria. Make una clap for them. Ah, he just talk NEMSA, he wan pass the mic. How people for take know wetin una dey do now? Make una clap for the DG again. Good morning, Akaramakallah. Good morning. Morning, Brekete family. My name na Patience Musa, the Public Awareness Manager for Servicom Office. Thank you for this opportunity once again. Thank you. Good morning, Akaramukala. Good morning. Good morning, Brekete family. My name na Engineer Usman Omozuafo Momo from NEMSA, Nigerian Electricity Management Services Agency. We waka my MD come give am moral support for the program. Una go hear many, many things when he start to talk. You no allow make be say na only your MD waka come. No. You follow am waka come. I follow am waka come. Good morning, Akaramakala. Good morning. Good morning, Brekete family. My name na Ama Umoren. I'm the senior manager, media and protocol, NEMSA. I waka with my MD too. Make una clap for them. They no wan make be say na their DG just waka come only him. Thank you, Akaramakala. We are delighted. We bring you greetings from the management and staff of Servicom office. And all of us dey answer her greeting. Make una welcome her. Welcome o. Thank you. Una do well o. Thank you. Thank you very much. Today we have come with our partner to talk about standards, technical issues around electricity, and we have with us a capable, the man whom the cap fits, who is going to enlighten us. A lot of areas where we are helpless as consumers of electricity. He's going to let out a lot of information. So here is inviting him to give us what he has in stock for us, to remove our helplessness, and to also raise awareness around the standards of our consumption of electricity, to help us make even savings, some leakages we have around the consumption of electricity, and to tell us the next steps going forward, how we can better use electricity and how we can better manage resources around the consumption of electricity. So I'm handing over the mic to him so that he can take us through this discourse. And here is also inviting all of us to listen and get ready our questions and issues around what we would like to clarify from them. So, over to you, sir. Okay. Before we hear from our DG, Chima Charles Omadu for Facebook, he say wetin dem no dey use do campaign. Nothing. But remain you wey dey do, you use everything dey campaign for, make you shine your eyes. Thank you very much. Thank you, Honorable President. Okay, thank you, Akara Makala. Thank you, sir. I think I will learn it more. Just like I said, the Nigerian Electricity Management Services Agency is, by an act of the federal government of Nigeria, of the National Assembly, to carry out the functions of enforcement of technical standards and regulations, inspection, testing, and certifications of electrical materials, equipment, complete installations, just like the Akramakla said, that some people will put transformer down, whereas nothing dey inside. Some go even put am down, something go dey inside, but no be wetin suppose dey inside, na im dey inside. When dem go tell you say na 500 kVA, you go find out say na 300 na im dey inside. That is if you even reach 300. So that one are part of the job when you talk about enforcement of technical standard. Some go manufacture pole, just like we have said before during the introduction. After some time, the pole dey fall, the pole go break by itself. Some go cut stick for bush and take make pole. And all these ones are wetin dey cause most of the problem that we don't have good electricity. Some people too go carry equipment like conductor, insulators. Instead to put the right one, you find say e go put the one we call substandard cable. Substandard cable wey be say instead of putting 100, e go put 50 or put 70. Or some of them go even put a conductor which is less than even 50, but there's what we call insulation, where with the common language they call am rubber, the one wey cover the cable. That one go dey read 100, e go dey read 150, but the thing wey dey inside, wey go give the power to me and you, e less. So all these ones are the things we check. Then we are in charge of inspection, testing and certification. The importance and functions of this is to ensure that when dem don build the light finish, that dem don build the power to come to a community, dem don put the cable, dem don put the wire, dem don put the transformer, put the feeder pillar, put the fuse, we go come check. This material, are they the correct type? Are they the specified type? Is that the design? Because sometimes they would design a network, a system for a community, and you find out that what they finally put there is different from the materials. Like I said, you put, instead of 150, you put 100 mm. Wetin that one come mean be say the amount of power, the quantity of power that's supposed to get to that community, e no go reach am, because the power wey 150 dey fit carry, 100 no dey fit carry am, and the one wey the transformer of 500 go carry to give you me and power, e no go carry am. And that's why many times you find out say most of the transformer, they say after dem don use am small, e don pack up. Wetin happen for that one be say when the power don dey pass the power wey dem call am say e be, e go pack up. It's like small pikin, you dey carry a bag of cement, you no go fit carry am. If you carry am, e go actually collapse. NEMSA too, na we dey in charge of say if say electrical accident happen for anywhere in Nigeria, we have our men all over the country, and dem go go check am to find out say how this thing take happen. Could we have been able to prevent it from happening? And how do we prevent it from future occurrence? Like, you find people build houses under transmission line, they are living there. Even when accident no happen, there's what we call electromagnetic induction, which radiates into your body, which is dangerous. And that's why NEMSA has issued a directive to all the distribution companies nationwide to say any person wey build house under the line, near the line, make e no cause problem for himself or for others, make e disconnect their power. And government too now don dey set up committee to make sure say all those houses, dem go remove them. That's part of the work wey we dey do. And two, we dey always do what we call monitoring. That is the one wey government don do when dem don hand over for many years, when the new owners now are to use to give us power. We dey go round from place to place to check how the light be, how the cable be, how the insulator be, so that before the accident happen, we go don see am, we go don call you, we say, "Please go repair this." You go dey go sometimes now, you go see the wire. There is what we call insulator to carry it on top of the cross hand. That's the one we dey call common language cross bar, that iron or the wood wey carry the conductor. You go see am, e go dey fly for sky. If we no quick see am to tell the disco anywhere in the country to say, "Ah, this cable wan fall o, e go cause accident," then that one go be wahala. So we dey go round, we see say all this no occur, e no happen. At the same time too, we are in charge to ensure that people wey dey able do all these electrical wiring in houses, say no be ordinary person dey do, no be quack. Na person wey be say we don give paper As we give you paper, it's what we call instrument for us to actually do the enforcement in the industry. Because if the man now do wetin no correct, wetin no right, do bad wiring for your house or bad network, if once they report to us, we will deal decisively with such people. But if you use person wey no get paper, we never check, we never test am, we never interview am to see say this particular person is qualified and competent to do. Please, Chairman, thank you. Make you. So, if for this one, you go take person wey no sabi the work, e no get paper, e no get certificate. When the person don do such work, e go cause wahala for your house, and na you and police alone go dey deal with that one. But if na NEMSA certified person, we go start to deal with the person. First and foremost, we fit withdraw im paper or we fit suspend am. If the man has now committed a crime that he has led to murder, maybe from the house wey he wire, e no wire am well, e no use the right materials and equipment, then that one. After we don finish, police too go follow enter. How people go take sabi people wey una don satisfy o, or wey una don certify? I go dey do wetin go make am dey call my name. Embelembe. When we don give paper, they get sign. We give them paper, they are in four categories. One, the category B and C. Na those ones dey do what we call house wiring. They can do industrial wiring of houses. They get their paper and certificate. That one, you go ask am, "Do you get this certificate?" When next time we dey come, we go come bring those certificate and show Berekete family how e be. Then we have category D and A. Na the scaffold. All those ones na dem be the people wey dey do the one we call all the high voltage system network nationwide. Hold on, sir. Be like say that your mic. Make we see that the scaffold own. The team leader. Thank you. So all those one category A and B, na dem be the highest one. And then we still come get the one we call corporate certificate. The one we dey give category A, B, C and D are for the man wey be electrical engineer or he be electrician, he don learn am for outside or he don go school, he come get that one for himself. But people dey wey be say they get money, they want to do business of electrical contracting. Those one, we give them the one we call corporate certificate. But for him to get this corporate certificate, he must employ a qualified engineer or technologist who will be responsible for any work wey he do, because he no be engineer, so we no go fit hold am responsible. So the engineer wey he employ, it's because of that engineer now that his company can now do electrical work. And all these people, all their name dey our website. We call it National Directory of Certified Electrical Installation Contractors Nationwide. So if you go to our website, you will see it. And it is illegal. So you go know who you dey deal with. Deal with. And if anything happen, you know where you go go back to, because na from una website na dey see those people. So, and all these people too, they know say if they do anything wey dey wrong, then they are in trouble. Like we were saying today, we have been having issues of electrical accident. If you remember, in Calabar, we have at the viewing center where some people died. Yes. These people, wetin dem do be say they build the viewing center, e dey under the line. And so when the line come fall now, e come fall on them. Top. Electricity na one thing wey I go like to define here before we go. But be like this kind one wey you talk so. Una talk say una get people wey dey monitor. Na so, yes. When they dey build this thing, where this una people wey dey monitor dey? Akaramaka, you know say everything wey dey happen for Nigeria, as we talk am today, make people try as much as possible to dey look for their own right by themselves. But wetin come dey for this one be say, even when government don pay people make they comot for under the line, you go still see say after you don send them, you don even bulldoze their houses, they go still go back there. Like this one wey you talk say when government don pay people, You come make me remember one case wey one young man talk say for Delta, one man build one plaza under high tension. They don pay am, they don do everything. Up till now, the plaza still dey there. In fact, he even add one another big hotel put for there. Wetin una go do after una don pay am, e don chop una money finish? Akara Makla. Abi that one na the one wey una hand no go fit reach? Ah, our hand reach am pass am. That one I go tell you say na the one wey me know well well. You know that one well well? Well well. So, hey, wetin una don do? Na when I dey Benin, when I dey in charge of South South region, na im that thing happen. And that's the result of our inspection, testing and certification. When they call us that time, we come inspect. As soon as we reach there, we see and we say, "Ah, no, this one, e dey under government right of way. So we no go fit give you any certificate for you to have light in the place." So since then, e no get light for that part of the hotel. E come go the other side, come go build another hotel wey no dey under government line. So that one dey give am light. But this one, e no demolish am, e no do anything. But till today, we make sure say light kakaka e no dey that place. Una wey una dey listen to this program wey una sabi that place for Delta, make una go check, follow us go check, follow them go check. Make una let us know say true true, they never give them light. Jejeje in support say nay. Because we hear say the man don collect money. The house still dey there because according to you, they suppose pull am down. Why e still stand there? E still dey stand because as at the time when they build that particular house, when they say make e, when we go inspect say they no give am light, government has made all effort to get the place destroyed. Akramakla, if you go there, when you see the building yourself, you will know say the building require a lot of effort to destroy it because himself say they don, as talk am, they don pay am. So he suppose pull the building down by himself because he has already built the building and he has already been paid to take away the building from the place. If na poor man try that thing, after he build finish, una come still give am money, the thing come dey there. E plenty o. E plenty. If common man one dey for even Lagos, as at the time when they don pay am the money finish, because say make he carry him bacha comot. E no gree. E no gree. As at the time, even when they pull the bacha down, after about 2 years, you go back, you see them. Maybe you no see any other place where you go go. E dey because the money wey government don pay am, e reach am actually start new life. Yeah. But the thing wey dey be say Nigeria, change is the one that is constant. But people find it difficult to actually adhere to change, and they don't know the danger because your light is shorting, and if you are living in the place. And in fact, na that one sef na im dey fear me pass. Because you talk am now say e get one thing wey you talk say e go enter people body. I just hope say people go know wetin that one mean to their health. In fact, apart from say whether they tell you make you comot, the fear, the thing, the danger wey even dey add to that thing alone is enough make people even fear. Even if they no tell you make you comot, make you no even near where that kind high tension dey. Akara makara. I wan tell Nigerian one thing about electricity. Yes, sir. Electricity is a very, very good servant because e serve us. In fact, it's the comfort of electricity that we are talking now. Na so. But na bad master na e be o. Because when e wan cause disaster, e no dey give signal, e no dey give warning. Na kpam, e go just do am. If you no do electrical very well, it's very dangerous. You hear people even at one time in Jos, people just die inside their house. One police officer with his four children. Eya. And that time they come talk say na the Jos Disco network na im cause am. But when my people go check am, they find out say no be the Jos network na im kill am, but na the wiring for inside house when they join, instead of using 4 mm, they come go use 1 mm. So when the power don pass, they comot 3 mm. E go spark. Many of them too go put under carpet, and many of them too go even put maybe kerosene or petrol inside house. So e catch fire. So All these ones, na im be say we dey tell people say electricity e good well well, but e bad when you wan do all this kind of danger work. So na all this work na we dey do, and again na we dey in charge of testing electricity energy meters. Which one be electricity energy meters o? The meter wey dey count the consumption of the power wey dey sell to you when you consume. Oh, na im be electricity prepayment meter. You use that your English now. E suit me well well. I wan learn am. Energy. I wan learn am. E get as you take use English now. Electricity energy meter. Electricity energy meter. Meters. So na im be this one wey dem dey give now, wey if you put card, put money, you go get light. You know say people wey be more like me wey dey hear, they go sabi say na wetin you mean be that. That one na part of the ogbonge work wey government by our act give to us. All electricity energy meters to be used in Nigeria is NEMSA that will test it. And we have what we call two categories of test. If you wan bring meter first for the first time to Nigeria, you wan come sell or you wan come manufacture, you go first of all bring the sample to our testing laboratory. We go first of all test am. This meter wey you bring so, e go work for Nigeria? No be the one wey you go buy for America or for London or for any part of the world wey dem don manufacture to the condition of the place. Maybe because of the to suit their own weather. Weather. So you go come bring am come here. But for here in our lab, we first of all test the meter. We call it type test certification to check, is it going to be able to match our weather? Our temperature here is very high. There is a high humidity, and there are a lot of things we need to check out. Will it withstand the heat and the power that will pass through the meter? When we don check all this one, and then we equally check whether the accuracy of the meter correct, that is energy balance. What means that, is it the power wey dey supply na e give you, or is it the power wey you dey use for house? Is it the power that is supplied to you? Because many people go say, "Ah, disco dey cheat me, NEPA dey cheat me." You too, sometimes you dey cheat NEPA. If the meter no good, you go use power wey you no go pay for. But no be the person fault na, you no sabi. You no sabi, but so after we don test the meter finish, we say this meter e pass. That is, the meter is good, very good, to be used in Nigeria. We give him a certificate. That certificate to say you can now bring this plenty of the meters to come to Nigeria. But when you now dey bring the meters to come to Nigeria, we go do another test wey we call routine test. We will now do sampling of the meters. If you bring 10,000, we test almost about one, I mean, 1,000 out of it. We call it routine test. But for us to be sure say the paper wey we give you, the quality o, and the accuracy, na so you still go do am come. Na so you still go do am. Because some go give you good one, better one. When you don test finish, when you wan bring, you go bring the gbaruf own. So na during that routine test we go find out whether the thing correct or no correct. Or not. And when they don do the installation too, our men will still go and check. Because many meters dey burn. If the wiring of the meter is not correct, it will still be an unsafe situation in your house. Some people will have three-phase supply in the house. You know this one that they put cutter, you go dey change am. Yes. But na single phase meter na e get. All those one too not correct. E no good at all. E no good. Some people go say, "My meter dey run o, my meter dey run o." Sometimes it's not only that your meter dey run, na something cause am. Some people, they go get generator for house, they go get NEPA power supply. There's a device, an equipment we call changeover. Yes, sir. If you put that changeover in your house, if no be better changeover, and the neutral is common to both your generator and to both the NEPA supply, wetin happen be say, even when you dey use your generator, your meter e go dey read. So you still dey pay for the diesel and for your generator when you buy, because power flow in a closed circuit. You dey use generator dey pay for NEPA. Eh? Because you no do your installation for your house very well. But if you use the proper changeover, that will cut off all the phases from NEPA and cut off the neutral. I don see many people now dey go check their changeover. And then this one go back to generator. When you dey use am, is free. Another thing wey dey be say, people go say, "My meter dey run o." Some of them sef dey just call kpai electrician. Go just carry nail, you go just chook am for ground, say na earth. So if you come get, because that earthing is very important in the house. Wetin the earthing dey do be say any leakage wey go cause accident, wey go cause hazard, wey go cause problem for house, we call am dirty power, electricity dangerous. Na that wire go carry am go ground and back to the substation, and you go free. That's why you see some houses, you go see cooker, e dey shock, no earthing. You go see body of fridge, e dey shock, no earthing. So wetin that one come do again be say, for such person, those leakage, your meter go dey read am. We call it virtual load. Na im be say when the power suppose to go away, your meter go dey see am say you dey use power even when you no dey use power. So na all this work we dey do. That's why they say when you don build a substation, you don build a factory, you don build, we will go and check and check that everything has been properly integrated to make sure say everything is right and you can use the supply safely. And NEMSA come equally dey say we no dey do some of all these things alone. We dey collaborate with Standard Organization of Nigeria. You know, they have what we call the sector-wide power for standards and to ensure that everything that is being used are correct. But we are the specific agency responsible for this technical standard enforcement in the power sector. We equally get collaboration with Consumer Protection Council. Our collaboration with them be say, if somebody want to seek redress, say the transformer for their area e don pack up, or the house wiring or e no good, na we dem dey meet. Dem go write us letter say, ah, so so person don complain o, say our transformer e don pack up. Make una give us una technical advice, wetin really happen, so make dem know how dem go take enter the matter. Many of this one we don do with them. When be say somebody say e meter no dey run well o, e meter dey go negative o. When say negative be say instead of him to be getting to see the meter reading, the meter will be giving the other side. So we will go and then make all necessary tests, all necessary inspection, all necessary verification to be sure that this equipment, what is the true position. They'll be able to advise them so that they use this one to seek appropriate redress. When electrical accident happen, and then maybe somebody has petitioned to them to say they have not been paid compensation, na we too dey still write to say, ah, how the matter be? Una don investigate the matter? If we don investigate, we will now send them the report and tell them wetin be our own opinion of what happen and whom do we think it is guilty. Because it's not in all cases you say that the supplier, the utility company, are the one that actually are responsible for what has happened. And that's why we've been doing enlightenment campaign too, because if you look at this electrical accident and electrocution, the rate of the public dying na im dey more high. Because many of them no know. As rain dey fall now, many people will see even tree touching the line close to their house. Instead make dem report to the disco or report to NEMSA or report to the nearest person who know, they go look am, e go pass. Oh, they fit report to NEMSA too? Yes. Because na we dey in charge to tell the disco, you must do it. Any instruction we give them, if they no do am, they actually will face sanction. That This one go sweet people well well o. That's, I mean, that wood, that tree that is touching the line. Once it is wet, as it's touching the line, if somebody touch am too, e go shock am. Because current power look for the easiest path to flow to ground so that it can go to where e suppose go. Now, many people too, we even see, I mean, along the road, you just see maybe rain is falling or whatever it is. When e wan park, e no go look well o, e go just kuku anywhere e see park. E fit park under the line. When you park under the line, it's even very risky and very dangerous, because if at that time the cable equally drop on the car, then the person go kpafuka in the place. Especially when rain is falling, na im danger pass. So we dey tell Nigerians say, when you see any of this thing, make you quick go report. And two, this is the season, rainy season, we have people to be very, very careful. Because if wire drop for ground this time and the protection system no operate, Anywhere where water go, anywhere where ground wet, na im the power go go. Even if it is 1 kilometer, e go follow am. That is why when we were going round recently about, you know, they are building the railway line, we come find say where the railway line pass, power dey. Power dey. They no put wetin we call safety gadget. We call it earthed cradle guard. When power pass over railway line, under the law, what it says is that you will see, if you go to Wuse Market, you will see one thing like a net. They put am, it's on top of bridge. It's the same thing. Go put it between the line and the rail line, so that when the cable for any reason cut, fall, e go fall on that net, on top the net, e go treat. But if that one no dey and the thing just fall on that iron, anywhere the railway line iron go reach, trouble don happen, because anybody wey touch am go kpafuka. So na all this one na we dey do plenty o. When we dey do, even people who are actually manufacturing electric concrete poles too, na we equally dey check them to give them certificate. And that's why the certificate wey we dey give pole manufacturer be say when we don, like, the meter, we even call the one we call type test, because e go bring the pole for us to test, the one we first manufacture before e start. When we don test am say e good, we are saying any pole wey we manufacture must be like this one. If e fail, we will stop him. If e no even use, if somebody buy pole from such a pole manufacturer, e use am for project and the project come collapse, we come find say the quality wey no be e do, one, we go sanction am. Two, all the pole, even if na 1,000 pole, e go change am at its own cost, so that make Nigeria no just dey waste their money. Na im come be say now, for the NEMSA law, it is mandatory for anybody want to do electrical works in Nigeria to ensure that he has this certificate of NEMSA, and you cannot award a contract on electricity without asking that particular certificate, because that's what we use to hold people responsible for their actions. There are many more things we do. We equally do enlightenment on safety to ensure that people actually work safely, either as a disco or as an individual. As we sit down now, if many people don't have what we call a safety gadget in your house, like what we call fire extinguisher. Every one of us is supposed to have in the house, because when anything spark, you need something to actually be able to arrest it. Like this one wey you talk sef, even for plenty people motor, e no dey. E no dey. Na when something happen, you go come dey see kati kati kati. If road safety stop them, e go be like say that road safety na enemy e be, na bad man. How you go hold me because of fire extinguisher? And you go see am be say for our houses, we call gear switch. That's where you switch off NEPA and supply. Yes. Sometimes you go surprise, person go take ordinary leg go. You no go wear shoe, you no go wear anything. It is not correct, it's not right. Before you go there, make you wear shoe. Wear shoe. So one other important thing again now is that you find that most of the electricians that are not certified, you just take am. When you wire your house, there are rules. Some go put switch inside bedroom, which is against safety requirements. Because when you are bathing, you are wet. It's even more dangerous when you touch any electrical apparatus. So that's why it is mandatory that the switch must be outside, or if it is one of the olden days type, which is still safe, you see, you have a rope up. Na that rope you go take draw off and on. Some people dey put switch at the back of the door. All those ones is not correct. You need to put a switch where, as you are entering, you can have access, not looking for the switch. So many things that we are doing. And thank you very much, DG NEMSA. Kai, make we clap for this man. So na so una dey do good good things wey plenty Nigerians no know before. Thank you, Madam Servicom, as you carry am come. You still get wetin you wan add before people wey dey for studio, because I know say people wey dey studio, they go get question wey they go ask about wey they wan ask, wey the thing don dey chook them for liver kumeme. I think I just give an overview of what we do, but there are details one. Like, for example, like I talk, we have offices across the country because we need to get closer to the people. People. And because if anybody has carried out any new installation, the officers will go with equipment and material to go and test. If there is any complaint about meter, you say, "My meter is not good." People who are the referee. And how do we do this one? We don't just go like, if you have complaint of your meter with Abuja District, if you write to us, we will not go. What we do is that you have to send that your complaint to Abuja District to us. We will arrange for a day for our men to go and test, because our testing procedure is that. What if the person send through the disco and dem no carry am reach una domot? Because it's an offense. Why the person no go fit send am to una? To una, to una, una. So you see, if the person send it, we can't just go. What we do is this one because we must make sure that the complainant and the disco, we must carry out the test in their presence openly. You go and then you come, you just go and write the form. Both of them will be there, and on that form, you write all the parameters, the result that we got. Both parties will sign before and after. Then we now go and write the meter is either bad or good. And the same thing with, actually, we have two sections. We have the inspectorate department. Then we have the metering services department. Okay. All these are what we call quality control within the power industry. I know say this meter own wey you talk so, na him go, in fact, e dey chook people for liver kumeme well well. Now, you talk that time say people fit even call una. How people fit take call una? So that people go come call una, know wetin and wetin una dey do, or how, wetin una fit do when they dey in need of una services. Akramakra. Our numbers, the one wey dem go fit quick reach us. Other plenty dey, because all the area offices, all the meter test stations, they all have telephones. But I don't think we have all of them here. But this the one wey una get wey people fit reach una. Yes. The website too. Okay. Whether na anyone wey people fit reach una, because plenty people. I hope say people wey dey answer una call, they don ready. Okay. Our website be www.nemsa.gov.ng. ww .nemsa .nemsa .gov .gov .ng. .ng. We have our email, info@nemsa.gov.ng. Info at nemsa .gov .ng. We have these following phone numbers. 090 744 799. This one no be Brekete. For Brekete, we get how we dey take call number where everybody go get the number, they go pick the number and they go take advantage of the number. Because some people now, na now they dey park motor. In fact, even for studio, some people dey look for biro. So if you call am like that, by the time they go get biro, you don call am pass. And you go wait make e finish before you call the next number. You go first start with that 070. The remaining one na 222 you go dey call them. Oh yes, sir. Una don ready? Ah, they don dey ready. 090 74 47 99 22. That na the first one. Repeat that one again. 090 74 47 99 22. The second one. 070 68 68 15 66. Again. 070 68 68 15 66. The last one, 080 33 49 49 40. 080 33 49 49 40. Thank you very much. Make we clap for the DG and the people from NEMSA. Make we hear from Madam Servicom. Thank you very much because, kai, these people wey you carry come so, I hope say people wey dey pick this course, dem don ready to work. Una don tell them. Na from which time to which time wey dem fit call una, so that some people no go call, dem go talk say dem no answer their call. During the official hours, they can call us. From which time to which time? Oh? From 8 to 5. But I can say if there is emergency, for example, maybe somebody is dying somewhere and the line cut down, you can call us anytime, and we're able to actually reach out to the respective disco any part of the country. Oh, okay. Because definitely when it comes to enforcement of technical standards, we are in charge over all the discos and the gencos and Transmission Company of Nigeria. Thank you very much. Thank you, Akaramakala. And I want to appreciate the DG. He has done a justice to the topic, and I want to believe that we have gotten from him a lot of information. These are issues, aspects of services that touch the citizens. These are standards that will help us enjoy and have delightful and satisfactory services. Now that we are empowered by this information, let us not walk away when we are not happy with the services that we get. So we should make use of their website. I'm sure you have a complaints corner. We can complain to them. We can also call them. And they are all over Nigeria. Again, this is ensuring that in the services delivered to us are citizen-centered. We need to insist when we are not getting exactly what has been promised. And so bringing them to the studio and making them talk about their services is a way, is a strategy to improve engagement of service providers and service takers. And we are doing this so that people can have improved service delivery experiences all over the nation. And that is what Servicom is also set up to do. On this note, I think the DG has something to add to this. Make you quickly add to it. Akaramakala. Yeah, I think for Nigerians, yes, we need them to actually have some information. If, for example, they install meter in your house, a new meter, try to find out whether there is NEMSA seal or test label. Make you hold on, make we hear from this person wey dey call so, wetin be her contributed. Hello, good morning. Hello, good morning, Akaramakala. I know say na the one wey you don dey wait be that because of the oligarch as yesterday, you dey wait for how you go come back. Good morning, ma. Good morning. I just want to appreciate the DG wey dey that. Your name na? This morning. My name na Mrs. Juma Amaju, head of FCT call center. I just want to appreciate because the kind thing wey he don talk this morning, na things wey even me sef I don't know, and I know say e go go a long way in creating awareness in what people need to look out for when they are using electricity. Like even after I dey talk, I even have to call, make dem check because no dey get light without this generator. The bill no dey come down. Maybe na wetin dey make our bill no dey come down be that, I no know. So I want to specially thank the man and the madam for Servicom for the wonderful work wey she dey do. We are all partners in progress. And the main reason why I call na to remind my senior and younger colleagues for service and general public about our fish farming workshop wey dey come on the 7th of July. If time no dey, I'll just give the number, make people call. Just give the phone number. 080 37 19 05 35. 080 37 19 05 35. And finally, make people take advantage of the call center wey minister establish for effective service delivery. And as dem know, our directors no go dey every place at the same time. We rely on residents to call to draw attention to where things are not properly done for them to be served well. Thank you. Thank you very much. Can I give one of the call center number as well? No vex, abeg. Okay, just give one. Okay, 080 99 93 63 12. This na the 9 mobile number and it's toll free line. You call from your 9 mobile. Dem no go charge your phone, so that nobody go get excuse for not being served well in the Federal Capital Territory. Thank you very much. Thank you very much. Accra Makla. Likita, Manta Likita. She don run. Bye bye. Embe, lembe. Oh, lo, lo, lo. So she too now don dey go call person wey go come check her. She wan make the consumption reduce well well. Accra Makla. I think I want to pass some information to Nigerians, especially how you know what we call meters that have been tested, meters that have not been tested. If they install a meter in your house, ask, check the meter. If you don't see NEMSA label or NEMSA sticker, na im be say that meter dey not routine test it. And so it could be a meter wey the person bring and e just carry am enter. What of the one wey they don install already, wey the person don dey use am, e still fit go check? And if some of them have been installed before now. You know, when we first start, we used to be one body. We were only using the meter testing as just internal quality control. That one has that label of the then PACN or NEPA. It will still dey there if it is an old meter. But for new meter they are installing now, it must carry that label for you to be confident. What of somebody wey go check and e no see the PHCN label? If you no see those number we give to you, make the person call. Make person call. And our people go go check whether the meter na good one or bad one. Thank you very much. Then the electricians that are working in your houses, in your factories, anywhere, always ask, "Where is your NEMSA's certificate?" Because it's easier for you to get to seek redress and get, how do I call it now, to get judgment on bad job. And if the person come show the certificate, how the person wey dem show go take verify? Yeah, e go verify because, like our website, all the name of the people wey we give, e dey. The certificate number, e dey. The telephone number, e dey. Just like Brekete Family Academy. Yes. So if you check, if the person go give you, you go see NEMSA. But when you go to the website, you now confirm. E dey very good well well say you confirm say the person wey you dey work with na person wey no go create problem for you. Because if somebody wire your house, because for us, when we are learning, or I tell people, anyhow you tie wire, the current go flow, power go flow. But is it safe? Is it going to do the work it's supposed to do? So by this one, we say people should actually watch out. Okay. And some people too, when you help us see pole wey dem put on your street, you go just check am. If you no see the number, the date wey they manufacture the pole, or they put a sign how to plant it down, and there is no NEMSA certification, call us too. That one dey there too? E dey. For pole? For pole, because both the concrete and for the concrete, yes, but the wooden pole, you know, we have banned wooden poles because there are no, in fact, wooden pole is not supposed to be used anywhere because there are no treated wooden poles, and the danger in it is that when you use wooden pole, after a period of time, termite or water are hitting it, and when the man climb, the man will fall down, and that's an electrical accident. Somebody will die, and it can cause harm to other people. There are many ways you can check. Once you see any electrical thing that it is not good to your face, yes, report to NEMSA. Thank you very much. And we're able to tell the appropriate disco to do the correction, because they will be found liable if they do not do the correction after it has been reported. Thank you very much. Make we clap for them, sir. If we allow this man today. Guy, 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 guy. Ah, una get plenty things like this now. Una no dey come before before now. Make we clap for Madam Servicom. Okay, Madam Servicom. Thank you very much. This is what this help desk is supposed to do. Everywhere we feel helpless, knowledge that we don't have around electricity. This is why they've given out the number, is to improve your service delivery experiences. And it's also to be sure that customers are served right all the time. We also have a few feedback from patients on matters we show. So she'll quickly give the feedback on what we have attended to. Thank you very much, Akarmakala. Thank you very much for the name. MD, NEMSA. Thank you very much. We have some feedback from complaints that have been coming in. Some few weeks ago, when we brought in representatives of FAAN and NCAA, yes, series of complaints came, and that is to say that Nigerians are listening and that Nigerians are just ready to be directed on what to do when they have complaints. That is all. That is all. And we really appreciate this platform for enabling us to give this service to Nigerians. So complaints came. There was a lady, she brought in her complaints. She traveled with Arik Airline, through Arik Airline, and her laptop got missing in the course of her journey. She traveled out of the country. So she thought it was a hopeless case. But when she listened to that episode, yes, after listening, she called personally and came to the office, and she now lodged her complaint. That complaint has been channeled to FAAN and NCAA. And we have a period of 15 months, 15 days, I mean, 15 working days. And we are hopeful that as soon as they get back to us, we are going to give a feedback of what has been done. But to her, hope has been restored because she thought it was a hopeless situation. The same thing, another complaint came from a customer who missed his flight. There was a flight cancellation on Arik. Sorry, well, these are complaints that have come in, and we don't really mention the airlines, but a complaint came, and we also forwarded the same because he is demanding for refund of his money. So that also has been tabled, has been channeled before FAAN. And when they refund the person im money, una go let us know here. Yes, we'll come back. If possible, sef, make we see the person. Yes, we'll come back and still do it. And the other lady, it was a foreign airline. It's a foreign airline, not Arik. It's a foreign airline because it was an international journey. So we also received complaints from series of complaints also on Nigerian Electricity Regulatory Commission on their services. And because of all of this, we have scheduled them to also be in the studio. Next month, I think they would also come in the studio and they'll be able to address many of these issues that have been coming up, many of the complaints that have been coming up. And we know that by the time citizens are enlightened, like we have been enlightened today, that some of those complaints will be reduced, if not reduced to zero level. And we also had another complaint on payments from Accountant General of the Federation. I know my national coordinator took time last week to explain how she personally went to the office of the Accountant General of the Federation and to assure us that all complaints that have been coming to us, we don't only send it to the source of complaints, but sometimes we also go. The national coordinator takes time to go to the chief executives of such organizations because we believe that is the way we can ensure service improvement in all that we do. So these are just a few of feedback of what we have done to some complaints that have been coming to us. Thank you very much. I hope say the Accountant General office own una talk about police salary well well. Yes, we did. And yes, we did. Because I believe the moment the name Accountant General office, people wey dey listen, na police matter go come their mind. No, we have given it its due attention, and we're reporting that the Accountant General has a help desk for all such issues, and we announced that last week. less than 5 minutes, any complaint around salaries of police will be redressed. And personally, yes, you can go and give it a test and report back. Okay. Yes. No be me go go. And no, the people Dem wey the thing concern well well, wey dey listen now. Yes, he has a help desk. He has a help desk to redress all issues. We're also reporting here the wrongful channeling of payment of 20 million. A complaint brought to us has been properly channeled, and the person has written back to say that he has been paid his money. And those are, yes. 20 million. 20 million, yes. Make we clap for Servicom. Servicom. So I want to thank all our listeners. We want to thank Nigerians, the Brekete Family. We want to appreciate our ordinary president of this team. We want to appreciate in a very special way the MD and his team. We want to appreciate you for taking time to enlighten us, for taking time to remove our helplessness around the use of electricity. I'm sure we have learned so many things today. Yes. As I get back, I will also check my generator and the No, if na you, even if your So we have all been enlightened. Even if your meter dey run. Yes, exactly. So we have all been enlightened. And here is, with these handles we have, let's go back and do the right thing so that we will enjoy the services we get from NEMSA and all other electricity formation. Thank you very much for your attention and thank you for your time. Thank you very much, Madam Servicom and everybody in the studio, most especially the DG NEMSA. We don come to, so, MD. So, sorry, from MD, DG. Abi, DG no dey there? E dey. Okay, so, MD, thank you very much for coming, and as you take your time, take enlighten people so, and you, just like wetin Madam Patient talk, na make Nigerians just see how and where they go channel their complaint to. We are very, very, very peace-loving citizen. Na when some people no know how they go waka, na e go come be like say, "Ah, why this person behave like this?" But with this one, una go even see say una work go dey easy for una now, because so many informations go dey come una way, wey go dey help una to serve Nigerians better. Thank you very much, everybody in the studio. On behalf of the ordinary president, wey people dey call the voice of the voiceless, and every other person wey dey for studio, my name na Suleiman Abdulrazak, AKA Akaramakala. I dey talk say, una bye bye.